Gwlad braf ei fionydd lle magwyd ac y gwreiddwyd Jack Williams yn y blynyddoedd rhwng y ddau ryfel. Yma mae e wedi byw ar hyd I fywyd, ac am yr ardal yma a'i chymeriadau mae o'n sgwennu. Plas Gwynfryn ger Llanstynwy oedd seren llyfr cyntaf Jack Williams, Piga'r Sêr. Roedd ei dad yn ofalwr ar y lle, a gyntaf yn cael rhwyd hynt I grwydro o gwmpas y stad, fel rhyw fonheddwr bach o dras y nannau. Mae ei lyfr newydd, Maes Mihangel, yn ymwneud â phlas ac ystad arall yn y gylch, Talhenbont, yn eiddo i'r un teulu ar Gwynfryn, ar lannau dwyfach, ac yn fodel yn ystod y 30au o beth dylai awtocratiaeth garedig fod. Erbyn cyfnod y llyfr newydd mae Jack yn ei arddegau, wedi dechrau gweithio efo'i dad fel saer ar stad Talhenbont, ond yn dal I grwydro o gwmpas y fro gymaint ag erioed. Mae o'n dal I ddod yn ôl i'w hen gynefin bob cyfle geitho. Athro gwaith coed yn ysgol Pwllheli ydy Jack Williams erbyn hyn, ond mae llawer o'r hogyn ifanc a ddallwyd gan brydferthwch natur ei fionydd yno byth. Ac am unwaith, tydi dweud fod ei galon yn dal yma yn Maes Mihangel ddim yn ystradeb. Llecyn cudd wrth ochr o ddwyfach yma ger Talhenbont ydy Maes Mihangel gyda llaw. Wel, mi roedd na swy'n arbennig iawn y Maes Mihangel I ni pan o'n i'n blant, ynde. O'n i'n dod lawr I ddryll y driw. Fel y mynwn I, wrth gwrs, rhedeg lawr cael pandu a chwarae cowbois ac ati yn ddryll y driw, ynde, pan o'n i'n blentyn. A fel oeddwn i'n tyfu, dod i'r arddegau yma, ac yn ogyn dyna oed, ydyn oed oeddwn i'n dod lawr ydyn I, wel, dim ond I fwynhau'r lle yn ddryll y driw. Ond ar draws yr afon roedd y lle dirgel yma, Maes Mihangel, fedrwch chi ddim mynd yno. Fedrwch chi ddim mynd yno I fynd dros y bont yn un lle, fedrwch chi'n croesi'r afon hawdd iawn I fynd yno. Ac o'r ochr arall, o ochr Talhenbont, felly, roedd yna lwybr car llys yn mynd lawr I Maes Mihangel. A mi roedd y lle wedi fy swyno fi erioed yna, rhyw le od eithriadol iawn, o'n i'n gael o. Yn yr hen ddyddiau, pan arferai plas Talhenbont gadw byddin breifat, yma yn Maes Mihangel mae'n debyg y planwyd yr yd a'r ceirch, mewn man o olwg holl elynion y teulu. Tydi'r enw ddim ar lafar gwlad erbyn hyn, ond un peth mae Jack Williams yn ceisio wneud yn ei lyfrau ydy atgyfodi cymaint o'r hen enwau ac y gallith o am y lle cynna paradwysaidd hyn. Dryll y driw, Piga'r Sêr, Cae Pandu, Coed Caban, Cors y Rhingyll, ydyn maen nhw'n enwau gwerthu cadw. Roedd yna lawer iawn o goed no, allach chi ddweud bod nhw'n derw 500 oed, ynde, lawer iawn. Wel, mi dorwyd yr hynny ffwrdd chi, a'i cario nhw I ffwrdd rhyw dro tua 4 blynedd nôl, os ni fel, 4 I 5 blynedd yna. Gyn, nid perchnogion presennol Talhenbont, ond rhai o'n oed blynedd nhw. Fe fydd Jack Williams yn saer ar y stad drwy'r 30au, ac mae ei gariad at goed yn amlwg ar bob tudalen o'i lyfrau. O feddwl am yr anfri a gafodd rhai o'r hen landlordiaid, tybed pam fod ganddo fo gymaint o hiraeth am oes aur y stada? Wel, mae hiraeth, dwi'n meddwl, yn derm digon rhesymol I ddefnyddio ynde, am y peth. Be oedd swy'n y llefydd pryd hynny? Wel, y gymdeithas, fyswn I ddweud, y gymdeithas oedd yn bodoli ar y pryd ynde, oedd hi'n gymdeithas neilltuol, o'n i'n weli'r fus fo'n I eto ynde, ond y gymdeithas oedd y ffermwyr o tenantiad y stad ynde. Y ffermwyr yna I gyd, a'i teuluodd, a'i gweision yna, lawerodd o weision yn y ffermydd yma I gyd, a morynion wrth gwrs, a wedyn gweithwyr y stad, a hefyd Mrs Lewis oedd yn bennaeth y gwbl I gyd ynde. Oedd hi yn bennaeth neilltuol iawn. Fyswn I yn honni bod hi'n bennaeth pyr wahanol I lawer iawn o dirfeddianwyr oedd yn bod adag yna ynde. Ond mi roedd hi'n gymdeithas arbennig, fyswn I ddweud, gymdeithas y stad hwnna. O na waseiddra o gwbl rhwng staff y stada a'r peneithiau? Dim, fyswn I ddweud. Dim o gwbl. Welis I ddim waseiddra na chaw tywio unrhyw fath yn y cyfnod oeddwn ni yma, o gwbl. Ac eto, hynny, roeddech chi'n cael parch dwfn iawn hefyd ynde.
A chi'n gael o yn yr eglwys, yn y capel, ymlys y gwynidogion, y cylch. Ac i Mrs Lewis, o'n i'n teimlo rydych hynny bod tenantiaid yn ei pharchu hi yn fawr iawn. Ond o'na ddim gwaseidran o gwbl. Ac mae hen gymeriadau'r fro mor fyw yn y llyfrau a phet nhw'n sefyll ger eich bron chi. Yma yn stabla a gweithdai Talhenbont y bu Jack Williams yn eistedd wrth draed pobl fel William Williams Tyn Gors, Trwm Llwyn Anas a David Lodge. Pobl digon cyffredin, ma'n siŵr, sydd wedi eu traws newid ar dudalennau Maes Mihangel yn gewri cedyrn yr hen chwedla. Efallai ar adegau fod yr awdur yn goramantiddio'r hen gymeriadau yma. Ond llygad plentyn sydd yma gan amla, a does gan arwyr plentyn ddim beia. Ond tybad sydd daeth Jack Williams i ddechrau sgwennu yn y lle cyntaf, sydd dechreuwyd ar pigar ser. A dyma ddechrau ysgrifennu rwan, rhyw dwdlian mewn geiriau, a dim ond sgrifennu fo allan fel doedd o. A mi ysgrifennu srwla tua trydydd ran wrach o benod yr eira ddos wedyn yn pigar ser. Ia, benod cyntaf. A mi fi o yr hen bapur hwnnw yn dro ar chi am rhyw 4 blynedd dwi'n siŵr. Nes i'n midrach yn o wedyn nhw bw. A mi sy'n sal hi, ddim yn sal i tamel e. A dim byd mawr o chweith, fel dydoedd hyn nhw, rwy'n di marw, yn byd sirios yn o, ond ellir oedd yna o dro i dro, dwi'n dal i fynd. A mi ges i pneumonia tro nhw, ac oedd hynny'n golygu mod i adra am 6 wythnos o'r ysgol. A oedd i'r rhy oer, oedd hi'n gyda eto, oedd i'r rhy oer mi fynd i'r atig sy'n beintio, oedd i'r rhy oer mynd i'r selar at y fain clinio. Ac oedd ni'n teimlo eto, oedd ni'n eisiau gwneud rhywbeth, yr holl amser yma gyn ni, rhywbeth y blawd allan, A mi gofies i chi am y busnes dwdlio fo o geiriau yma yn y gwneud. A mi nes i chwilio am yr un beth yma wedi sgwennu rhyw dro. A wir i chi, roeddwn ni'n y cyfnod pan oeddwn ni wedi methu prynu pen y gongol chi. Pen gongol yn llun, Tallach mam. Ia. A mi deimlis wrthyd fel, dywch rwan amdani, mi sgwenna i rhywbeth am yr cwbl i gyd rwan, A dilyn o be o'n i wedi sgwennu'n barod, chi'n gweld, ran hwyl yna. Do'n i rioed yn bwriadu, ac yn hynny, do'n i ddim gobaith fas o'n cael ei gyhoeddi beth yna. Wel, mi ddodd pigar ser felly yn reit hawdd, dim traffath o fath yn y byd. Oedd Maes Mihangel, llyfr newydd yn dod mor hawdd o hynny? Nag oedd wir, ddim o bell ffordd. Am y rheswm mod i, wel, rhyw fath o fod yn ymwybodol wrth drio ysgrifennu hwnnw o be o'n i'n drio wneud yna. Bo chi'n llenor? Wel, swn i'n gael o un yn llenor o bell ffordd.